Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Hairian Fasih. Di kali ini saya akan membagikan tutorial internetan dengan mode pesawat. Baiklah, yang perlu teman-teman ketahui bahwa sebenarnya kalau kita menggunakan mode pesawat itu kita nggak bisa internetan. Sebelumnya harus kita rubah ke mode pesawat dulu. Lihat, tidak ada koneksi internet. Jadi otomatis kan kita nggak bisa tuh menggunakan mode pesawat. Namun kini sering kita dengar bahwa dengan mode pesawat itu bisa internetan, bahkan gratis. Otomatis nggak masuk akal kan? Baiklah, untuk ke mode ini sendiri ada caranya agar kita bisa internetan dengan mode pesawat. Empat enam tiga enam pagar bintang. Jadi kalau untuk yang 2 SIM, dia menggunakan informasi telepon 1 dan informasi telepon 2. Sementara kalau cuma menggunakan 1 SIM, dia itu nggak ada informasi telepon 1 maupun 2-nya. Karena saya menggunakan internet dengan SIM 2, otomatis saya harus menekan yang SIM 2 dulu, informasi telepon SIM 2. Lihat untuk jaringannya mati, kekuatan sinyalnya ada, radionya mati. Di sini yang harus kita rubah ke unknown. Lihat, berubahkan jaringannya ada, kekuatannya ada, namun tetap mode pesawat terbang. Dan lihat itu WA masuk semua tadi kan? Oke, mungkin teman-teman belum yakin. Di sini kita coba ke YouTube, kembali online, kita tulis apa, misalnya Himikom. Bakal tunggu, iya. Lihat nggak ada wifi. Lihat, kebetulan saya dari ilmu komunikasi juga. Namun di sini teman-teman jangan terlalu senang, bahwa sebenarnya ini cuman bohongan loh. Nggak ada yang istilahnya kita itu bisa internetan dengan mode pesawat bahkan gratis. Sebelum itu kita mohon bantuan dulu sama teman kita. Gus, tolong telepon Gus. Baiklah teman-teman, di sini saya meminta bantuan dengan teman saya lewat nomor telepon Gus. Iya. Ini kan mode pesawat, jadi kita telepon. Ada pulsa kan Gus? Ada. Ntar kita tunggu. Lihat, masuk kan? Masuk kan? Matikan Gus. Artinya teman-teman, bahwa sebenarnya itu kita internetan tidak gratis, melainkan kita hanya salah paham dengan program yang udah ada di HP kita masing-masing. Kita kembali lagi. Bintang pagar 4636 pagar bintang. Lihat, mengapa saya berani mengatakan bahwa kita tidak gratis? Di situ ada tulisan jaringan saat ini 3 dan bisa ditelepon. Otomatis semua yang dikatakan orang itu bahwa kita itu internetan gratis, bohong. Jadi terbuktikan teman-teman bahwa yang dikatakan orang lain itu nggak benar. Jadi jika kalian ingin mencari pencarian atau ingin browsing, tidak disarankan dengan menggunakan mode pesawat. Tidak disarankan, sekali lagi, menggunakan metode mode pesawat tadi.
karena tidak ada gratis. Sekian dari saya teman-teman. Jangan lupa like dan subscribe channel ini supaya semakin berkembang. Terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.